¿Qué onda, Rosa? Les voy a enseñar a corregir el simulador de CNC y vamos a reproducir a ver qué onda, qué tenemos mal. La cosa está de la fregada, entonces vamos a corregir aquí a ver qué show. Hoy ya no marcó el primer error que tenía, entonces es más o menos como por aquí. Sí, más o menos es aquí. Entonces ahí en el N90 no tenemos el error, que tenemos una Y negativa, se la vamos a quitar y vamos a dejar que siga esta cosa caminando. Ahí tenemos otro error, que es en el N160. Tenemos X10 y lo vamos a corregir también. Y lo dejamos ir. Ahí tenemos el otro error mal, que es en el N250. Y igual lo vamos a corregir. Tenemos la Y corregimos el Y56 por Y22. Y lo dejamos seguir. Ahí ya vemos cómo ya va más mejor. Y ahí ya tenemos el otro que marcó aquí. Lo vamos a volver a corregir. Que es N300. Lo corregimos y creo que ya está bien. Vamos a correr todo el programa.